So tutandikireho tournament egi ahabw'okugira ngu harimu different companies na institutions omu kyanga eki. So nitwe tukashutama tukuba inspired by Radio West na TV West hamwe na na Mbarara Corporate League erikuba mutebeekanisa okwe na munonga ni Grace Bato nitukooneramu niiwe omupiira amaani ago. Naitwe twasharamu kugira ngu ekintu eki tukitandike omuri Kasaana kugira ngu institutions zimanyane zihemu emikago kandi n'abantu bahike hanuya batunge obutare bw'ebintu ebi barikuguza. Eki barikwenda mbakorere bakite omu buhandiikye nkibakorere reero puroguraamu yaabo egyo egume egyende omu maisho buri mwaka.